Happy birthday to you. Tawagin si Ellen. Birthday to you. Tawag si Emil. Happy birthday, dear Child. Dali tayo ka. O, yan na. Ang ano? Emil! Emil, tawag ka! Birthday. Hindi pa na yung cake, Emil! Dali, tayo ka. Emil, tawag ka! Dito! Hindi pa yung cake! Dali. Happy birthday, Kylie. Happy birthday, Kylie. Dali na. Pag ano sabi yung blow, ganun ha? Ha? Bakit naman ikaw? Happy birthday to you. Dali, dali. Hipan mo ah. Dali. Alas 2 ng gabi na! Happy birthday to you. Happy birthday. Naantay ka eh. Ikaw yung special guest niya eh. Kadali, doon tabi ka. Tabi ka kay ano. Happy birthday, Kylie. Dali. Happy birthday, Kylie! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kylie! O, hipan na! Oh, hipan mo na. Hipan mo, Kay. Cheng, cheng! Blow. Dali, blow mo. Ganun mo. Oh. Hipan mo! Kay. Hipan, dali, hipan! Ipan. Ganun mo. Ipan mo, ipan. O, dali! Dali na. O, dali, hipan! Hipan mo, dali, hipan, dali! Baka humipan na. Hipan siya! O, hipan mo, dali, hipan! Lapit! Lakas! Lakas! Malakas! Yay!